Mak kutiko pun sambah jo panitahan, sarapeknyo lah angku pangunuang nan gadang basa batuah, karapatan sanak basudaro, ahli saisi rumah nan gadang nangko. Apolah sambah nan ka ditibokan kabake Bapak, Mak. Di hari sahari kini, di siang sasiang nangko, hari elok kutiko baiak, ombak tanang angin salasai, ajuang balayia di musim. Kok alek datang babondong, sapokok mananti basamo, jo nan manantiang sangaiklah suko, panawa sagalo rimbo ati. Tumbuah sarupo iko kini, pihak kami sapangkalan minum jo makan basadiokan. Lembak nan daripado itu, tantangan alek dalam nagari, iyo mamakai si Rajo Jonang. Kok disabuik si Rajo Jonang, urang nan arif jo bijaksano, nan tahu gereng jo genjang, tahu baso dengan basi. Mato nyalang, talingo nyariang, pandai manjago labiah jo kurang. Dek lah sudah jo nan manatiang, motok jo dah manuangkan aia, tibo titah dari si pangka. Dek kandak adat tuntutan baso di dalam mimpin jo patuik, hidangan jo juadah nan salangkoknyo di dalam dulang nan bapituik. Nak asam rasuik sampai, nak jaleh nyo iko buliah, aia taisi mintak diminum, juadah ka tangah mintak dimakan, sagitu bana ditibokan.